Tangte, pini arni nangtum ke governor pen approval nangpiponsi, council pen tame hang ajakong. Latum abangphu atum do-an, parda pini laso amei along. Pini nelitum bangso Seke abang rong asar, Karbi rong asar amei atum, pen nelitum la advocate akhei atum aphan chohanglo. La athema non nelitum la council pen village headman aphuthak, village justice laso aphuthak, non akimi aron vanlo ba nelitum kosonsi council pen aron kevan atum ma, laso aphuthak kosonsi rong asar aphan kapaklem sunai ma jane keklem angdeng mukha, laso pusi nelitum chethan phui nang pusi nelitum bangso amei abang jasemet kehang ma ke. Lasi jasemet pen ba alam ke training ba Seke pi alam ke alangtum advocate senior Ronghisang atum alangtum pen le pathai sulang. Dak Lumbajong ahavar rong asar amei atum pen patikponsi, pini Seke amei, Vanisi Seke amei padopon thulo. Laso Seke amei abang ke Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954, laso aron ateng pen kosonsi rong amei, mate village court kangni ma, mate latum ajakong PPC doji ma, lapen ko-an ko-ansi klempon unji ma, lahai aphuthaksi chethan chimum aphanlo. Si laso amei, ba lason a-Seke amei abang ke pachineng pen ta dobomlo. Seta penang anadin abang ke patang un-edetlo. Si ako puthot pini sitame nelitum aphan nanghang pusi nelitum ta vangthulo. Si labang ke lalo, non abang ke rong along, mate traditional village court. Dak ako pen vangbom lason rong kangsai amei. Laso ajakong sorkar pen tame piponlo. Laso ajakong ateng pen pulote non abang ke penang an inglong aso angbong chibong chengchek pen nanglok, lam kedo-an seta bisar pon unlo, labang ke keklem par aron, mate criminal alam ke seta, mate civil alam ke seta, hini tame sar atum kangsai un aphan ajakong dolo. Seta labang ke inglong aso angbong alam ke si atum kangsai unji. Inglong aso pen angtan kaprek akhei, non tribal akhei pen alam ke pulote atum kangsai ni. To lahai kadokave alam do pen anparta customary law pulote ako pen vangbom. Koson ma aron mate kebisar aron lahelo, itum customary law lo. Seta non abang ke sorkar pen kacherap aron adhok akimi si pu nangkokpo. La non abang ke kesengpon abang akimi si sengpon thudetlo. Laso pusi lahai akimi aron do, si lahai kadokave aron abang ke rong asar atum chinine lang, lasi ansose rong asar atum aphan kepachiniponji aphansi nelitum abang ke laso Seke abang pipon. Bisar alam non kebisar unji abang ke, rong asar atum kebisar unji abang ke non akimi aron BNSS pusi pulo, labang ke Bharat Nagarik Suraksha Sanhita, laso aron ateng pen. Aphrang ke CrPC pusi pulo, non abang ke BNSS pusi pulo, lapen ako Bharat Nyay Sanhita, mate BNS pusi pulo, ba aphrang ke IPC pusi pulo. Halaso aron pen pacherap pen sengsaipon nai. Lasi non la BNS ateng pen, mate aphrang ke IPC pusi pulo, laso ateng pen jongsi kodak adai abang ke hasti kipi jail beng un pu lason jongsi section dokok pulote lason a-section alam ke aphuthak ke rong asar atum ke ingsai ne pusi laso rules ateng pen abang ke kejong dam. Si lahai kadokave alam abang ke rong asar atum abang chinine lang, si lahai kadokave alam si nelitum laso non laso Seke amei abang si chethan ponlo. Lapen ke lapuson thakthak penang an ajakong do, bisar alam ke nangli cost pulo, mane kachobai bai alam ke jongsi hoidet pulote laso kanghok anam pachitu unji, mate komane ahormu jongsi paino pidak, kan pidak pulote lahai ajakong, lahai kanghok kepachitu aphan ason anam abang ke enpon, lahai kadokave alam sitame, di sampai abang si. Lason thakthak si dolang, penang an Karbi aron alam sitame nelitum chethan pon, mate sorkar aron alam sitame chethan pon, lasi lahai alam pini chethan longpon, alam. Pini labangso amei along ke, ene bang ko-an bak chetong la? Bang throksi ke, throksi ke. Throksi ke, throksi ke. Oh, ke bak. Bang throksi, throksi ke. Bang throksi ke bak. Labangso amei abang ke pini ladak si pajutsi lo ma mate along kaprek ta be dolang? Amei ke kedode adim ta dolang. Dolang. Jongsi latum ke donai pu nanghang bom pulote nelitum abang ke dam. Dam bom la. Mate siki amei abang ke arnisi pen abang ke kadokave ke chini chethan adone ba chini adone. Laso si chethan bom ne lason ne damde pinlang, damde pinlang lason ahavar son ne dolang. Laso siki kipi abang ke bang ko-an ma nanghang bom lote nelitum laso ateng dam bompo apor.